Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar. Yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr caw caw mawr-eu mirnae, yawqjeq yawr maqngeur. Nawq-anr dar ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-iq nawq-anr maqkeuv. Nuima sawrni ngaeqghae naeqlaf. Dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr-eu, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr-eu, ngaq nae jawr bisiq lar. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar. Yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr caw caw mawr mirnae, yawqjeq yawr maqgeu. Nawq-anr taef ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-iq nawr maqkeuv. Nuima sawrni ngaeqghae naeqlaf. Dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr, ngaq nae jawr bisiq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, naef Saqdaq ymq-eu smr ghaq-euq yawsanr garkawv mae. Tiq ghaq-aq, Gaqirnav mae. Nyiq ghaq tiq ghaq Baqlamq mae. Smr ghaq tiq ghaq Kawrlav mae. Iqnan-aq, naef Saqdaq tsawrhaq teu smr ghaq-anr ymq-eu garkawv dzawgeuf ma. Jarlif-anr hawsher. Yurdav yawhuiq 1 yawnyir 11, yawhuiq 1 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf ghawqshaq-aer yaghae saefle taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf gaqir nav-euq garma-anr can-eu mae. Khoeruqtaf, aqyawfmaf pyurshuir yani Baqlamq nae mrbanq-eu maeqnan caw tae caw tae-aer mrluf-eu mae. Kawrlav puiq-eu lof-aer aqyawfmaf khawf puiq-awr yacawv-ir taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawcawv yawdoer yawhaiq yawlaeq yawtsaq mr-eu jeq-anr taqhaw geuf, taqjawr geuf. Yawmuiq jeq-anr taef-aer hawgeuf jawrgeuf-awq. Yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Yawdoer yawhaiq yawcawv yawlaeq yawtsaq mr-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr maqtaf-eu uqtaf, Miqyaer-anr maqmawr haw-eu tsawrhaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer hawngae, Deqmeq Deqlir laer kur-eu tiq ghaq-euq garkawv aertaq-eu gar yamawr-eu ma. Aqyawf-aq, yawmuiq mae laer tsawrhaq ghawqmyani sarkir kamq-eu mae. Yawtsaq yawdawr jeq khawf, aqyawf-euq gharduq sarkir kamq luf mae. Ngamaf khawf, aqyawf-euq gharduq sarkir kamq-eu ma laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq-aq, arhu banae iqnan keuvni, aqdui-euq jir-anr keuvni, aqkar mirtsaq-euq arsaq maqsaq nmrkaq keuvni, Miqyaer naef Saqdaq-anr daqoq siqbuir lanma-anr bafpuf naeq-eu aryamq maqkeuv lar-euq khoerkeuvni, aqyawf aqdui tsawrhaqzaq-euq yawfjir nymrjir-anr maqaer, tsawrjeuq tsawrca yawqjeuq yawqca navluf-anr maqaer, bafmaf bafmur uiqgar bymrgar maqaer, aqmyanluf tsawrhaq heu smr ghaq-euq yawsanr yuf ymq-aer lavcawv luf-eu mae. Tiq, Gaqirnav, nyiq, Baqlamq, smr, Kawrlav mae. Heu smr ghaq-euq garkawv ymq-eu mae. Gaqirnav-aq, tsawrhaq saef baebae-euq ghaq mae. Baqlamq-aq, yaqkhaer yaq nya-eu aqyawf nae kharya-eu lof-aer bi keuvle nya-eu ghaq mae. Kawrlav-aq, puiq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui teu smr ghaq lof-aer maqmuiq-eu jeq bimr-eu gharduq naef Saqdaq ymq-eu mae. Teumirnae, maqmuiq-eu jeq-anr taqhaw geuf laer Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Tiq, Gaqirnav-euq garma-anr can-eu. Gaqirnav-aq, aqyawf nae Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq-anr Miqyaer nuikhanr maqshir-eu khawf, Miqyaer nuikhanr maqshir-eu nga laer maqnoeq jir ni nuima paer-eu mae. Aqyawf-euq aqnyir nae lawrnaeq-eu gar taef-aer Miqyaer nuikhanr shir-eu nga laer, aqyawf-euq aqnyir-anr myavnav-awr diqsaef mawf-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 1-awr 12, yawhuiq 4 yawnyir 1-awr 12-anr keuvni hawsher. Aqdui ghovshaw nyani maeqnaeq laf-eu mae. Aqdaq khawr-eu Erbav aqnyaf dzerzaq jawr taq-awr, Erbav aqnyir piler-awr, aqnyir ciq ngae Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae aqli tiq li jawrle-euq ma laer aer-awr, Gaqirnav laer myanrnaeq-eu mae. Khoernar, aqyawf aqli nyiq li tiq li par ciq ngae, Aqbeqlav laer myanrnaeq-eu mae. Aqyawfnyaf nmr huiqlar ngae, Aqbeqlav-aq, yawrcu-eu ghaq pyeuf-awr, Gaqirnav-aq, myawqyar mrdzaq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aryamq arcuiv myanrlar ngae, Miqyaer-anr lawrnaeq saernaeq-eu aryamq keuvlar ngae, Gaqirnav-aq, aqyawf nae mrya sharya-euq arsiq arluv deuq Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq-eu mae. Aqbeqlav ghaq khawf, aqyawf-aq, yawrcu-eu ghaq mirnae, yawr tiq ma nae ghawq baebae-euq yawryaq tiq mawr saef-awr, muiqdui dui-eu shaqjir kardov-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq-eu mae. Aqbeqlav nae lawrnaeq-eu jeq-anr hawr-eu, Aqbeqlav-anr Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aerkhawf, Gaqirnav nae lawrnaeq-eu jeq-anr hawr-eu, Gaqirnav-anr Sanqpaq Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Khoermirnae, Gaqirnav nuima paerlar-awr, myavpyawq maqmuiq-a. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer Gaqirnav-anr aernaeq-eu, Aqjeq mirnae nawr nuima paer te? Aqjeq mirnae nawq-euq myavpyawq maqmuiq nya-a? Nawr dawrcoeni mr lawnmr-aq, laqkhaq ya caer taef-a. Aerkhawf, nawr yawtsaq yawdawr dawr-aer maqmr-eu mirnae, nawq-euq nymr ghovkhaeq-anr iqbax keuvle luf mae. Iqbax khoer nawq-anr uvlanr mawf mae. Nawr iqbax-anr ghaqler ni laejae-awq laer, Miqyaer Gaqirnav-anr aernaeq-eu mae. Aerkhawf, aqyawf iqbax maqnoeq pov maqnoeq par-a. Aqyawf aqnyir-anr myavnav-awr diqsaef mawf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, naef Saqdaq Gaqirnav-anr uvlanr luf mae. Tiqnan-aq, Gaqirnav aqyawf-euq aqnyir-anr arnyaf nmr daeyar-anr irkar beu laer cawq-awr ir-awr, daeyar-anr irkeuv-awr jawr ngae, Gaqirnav cawqtur-awr aqyawf-euq aqnyir-anr diqsaef-euq mae. Sanqpaq Miqyaer Gaqirnav-anr, Nawq-euq aqnyir aqgar irtaq laer narhaq ngae, Ngar maqsiq. Ngar ngaq-euq aqnyir-anr bo-eu tsawrhaq nga lor laer, Gaqirnav Sanqpaq Miqyaer-anr aerkhof naeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer Gaqirnav-anr aernaeq-eu, Aqjeq mirnae nawr teunav nav-aer banq-eu iqbax mr yaf te. Nawq-anr lafpov bi pov khof naeq mawf-eu tersar lof-aer, nawq-euq aqnyir-euq siq mirtsaq dawqdan pawnae ngaq-anr kurluf mae. Nawr-aq, yaqkhaer yaq naeq-eu jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-awr, nawr mirtsaq-anr maqpar caeqjaq nya mae. Nawr nawq-euq aqnyir-anr saef ngae, mirtsaq khaqmae nga-awr, nawq-euq aqnyir-euq siq dan anr-eu mae. Teumirnae, nawr mirtsaq-anr aqgeu jeq kaqdzaq-eu maqkaq, mirtsaq nawq-anr maqbi baw maqbi yaler-aer, nawr nymrjir maqbaw ni, mirtsaq khoertav doe doe-aer cancan-aer yajawr taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaqirnav Sanqpaq Miqyaer-anr aernaeq-eu, Nawr ngaq-anr yaqkhaer yaq naeqlaf-eu heu ardzaeq dzeur-euq mirnae, ngar aqjox-aer daqcoer nmr. Ngar nawq-euq myavpyawq-anr maqya mawr-eu jawrduq-anr, nawr ngaq-anr mirkhanq heu khanq-anr nae taeqdzaeq naeqlaf-eu mae. Ngar tiqgar-iq jawrduq danler khar maqya ni, mirkhanq doe doe-aer cancan-aer jawr nar, kharpuq kharmawr le-eu tsawrhaq deuq ngaq-anr saeflar taef-a laer aer gar, Sanqpaq Miqyaer Gaqirnav-anr aernaeq-eu, Aqcawq nawq-anr maqsaef lar. Tsawrhaq tiq ghaq nawq-anr saef nar, sifpov keuvni parjanr khofnaeq gar yadaq taef-a laer aernaeq-eu mae. Kharpuq kharmawr le-eu tsawrhaq deuq Gaqirnav-anr maqya saef ni, Sanqpaq Miqyaer Gaqirnav-anr tsaqtsov naeq-eu mae. Khoernar, Gaqirnav Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi nae irdov ghae-awr, Eqdeq yarkmr-euq nanrma dovkhaeq paw jav-eu Nawrdav mirkhanq-anr jawr-ir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawcawv yawhaiq mr-eu ghaq-anr taq dzawgeuf. Gaqirnav lof-aer taq daef taq ghae taq pyeuf. Gaqirnav aqyawf-euq aqnyir-anr diqsaef-eu mae. Mirtsaq khoertav tsawrhaq laer jawrlar-euq nar, iqbax mr baebae-euq aqda erbav mae. Yawqha-euq aqnyir-anr myavnav-awr tsawrhaq diqsaef baebae-euq khawf, aqda erbav-euq yaqyo aqyuif ghaq pyeuf-eu Gaqirnav mae. Aqda erbav maqnar khaqni iqbax mr-euq mirnae, tsawrhaq yawqghaq navluf iqbax mr-eu mae. Gaqirnav nae tsawrhaq diqsaef-eu mirnae, khoertaf nar, tsawrhaqzaq tiqkhaeq maqtaq ni tiq ghaq tirghaq muir muir-aer tsawrhaq diqsaef-eu mae. Gaqirnav aqyawf-euq aqnyir-anr aqjeq mirnae diqsaef-eu nga laer aer nar, Gaqirnav nae lawr-euq Miqyaer maqhageuf, Aqbeqlav nae lawr-euq gar Miqyaer nuima tsaq-awr khageuf-eu mirnae, myavnav-awr nuima paer-awr aqyawf aqnyir diqsaef-eu mae. Yawcawv ghaq nae mr-euq jeq-anr taqhaw geuf-eu. 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 12, yawhuiq 3 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, mirtsaqzaq nawmaf-anr byae nar taqyan ler. Gaqirnav lof-aer taqghae. Aqdui-aq, yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr gaq-eu mirnae, shir-eu jeq-anr nae dovlar-awr daef-eu jeq lafkhoer uvler-euq ma laer siqnya ma. Yawqha-euq maernmr-anr maqgaq-eu tsawrhaq shir-eu jeq-euq lafkhoer jawrluf-a siq. Yawqha-euq maernmr-anr maqgaq ni byae-eu tsawrhaq, tsawrhaq-anr saef-euq tsawrhaq mae. Tsawrhaq-anr saef-eu ghaq-euq lafkhoer-aq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq maqanr-a. Naef Saqdaq ymq-eu yawsanr nyiq ghaq tiq ghaq Baqlaq mae. Yaqkhaer yaqnya-eu ghaq mae. Yaqkhaer yaqnya-eu khoer ymq-awr pyur yalarni taef-aer sharnoeq-eu mae. Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 22 hawr-eu yawhuiq 23 hawr-eu yawhuiq 24-anr keuvni hawsher. Sanqpaq Baqlaer, Baqlamq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr yaqkhaer bi yaq-eu laer, Baqlamq-anr bi kur-ir-euq mae. Baqlamq nae kharyaq-eu lof-aer keuvle nya-eu mae. Nyiq pov tiqpov kur-ir ngae pov le-euq mae. Miqyaer Baqlaqm-anr aernaeq-eu, Nawr le khawf, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu laer maqngeur nar, yaqkhaer taq yaq. Ngaq nae kharbi aer-euq taef-aer nawr ya aer mae. Aqyawfmaf guiqlanq ya-euq tsawrjeuq mae. Dawq ngaeq taef-aer ghae naeq, yaqkhaer taq yaq laer aernaeq-euq mae. Baqlaqm laeqhmq-awr le-euq mae. Baqlaqm le-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer nuima paer-awr, Baqlaqm manqtanq lav jiq-awr, garpaer leluf gar, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-anr khaer-awr bi oe-euq mae. Garma-anr micaer saf-awr yawfcoeq luf-eu manqtanq lav yamawr ngae, daeyar paw ciqpyawr-awr irghae-euq mae. Baqlaqm manqtanq lav-anr diq-awr, garma-anr par tae dav-awr par irluf ngae, aqgaf yarkmr nyiq kmr yawkaq nyiq pawluf khaqlo gawqtaq-euq gar, garma suftiq ni ghae gar, mqtav ghaqkhaer yawfcoeq taq-euq gar, manqtanq lav parmawr-awr, khaqlo gawqtaq-euq gar ciqtanq ghae-awr, Baqlaqm-euq aqkuir khaqlo-anr ciqjeq ghae-eu mae. Baqlaqm manqtanq lav-anr diq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer par irkhuq ghae-awr suftiq ni ghae-eu gar, garjaw jawdov khar maqya-eu tu nyiq pav-aer par yawfcoeq ir-euq mae. Manqtanq lav mqtav ghaqkhaer-anr mawr-awr coqlan ghae-eu mae. Baqlaqm nuima paerlar-awr manqtanq lav-anr diq ngae, manqtanq lav dawq ngaeq nyani, mqtav ghaqkhaer baoq bif-awr, Nawr ngaq-anr smq pov keuvni diqpaq-aer ngar nawq-anr mrlaeq-eu aqjeq jav ta laer ngaeqdov laf-euq mae. Baqlaqm aer-eu, Maqdiq paq nga lor. Nawr ngaq-anr tsawr uq lav uq naeqlaf-euq mirnae, micaer anrlan nmr-aq cawv saef-eu ma nawr-a laer aernaeq-eu mae. Baqlaqm mqtav ghaqkhaer micaer tuvtaeq-awr yawf-eu mawrnya ni, Miqyaer nae Baqlaqm-euq myavnuiv-anr pannaeq-awr bimawr-euq mae. Baqlaqm coqlan ghae-awr mirtsa awv byav taq-euq mae. Mqtav ghaqkhaer aer-eu, Nawq-euq manqtanq lav-anr smq pov keuvni aqjeq mirnae diq te. Nawr garma heukanr-anr le-eu maqtsaq mirnae ngar oe-awr lavcoeq le-euq ma. Nawq-euq manqtanq lav ngaq-anr mawr-awr smq pov keuvni garjaw jaw nae maqngeur lawnmr-aq, ngar nawq-anr saef-awr nawq-euq manq taef-aer bijeur ir-eu ma. Baqlaqm aer-eu, Ngar iqbax mr ghaq-eu ma. Nawr ngaq-anr lavcoeq-eu garma-anr yawfluf-eu ngar maqsiq-a. Ngar le-eu maqtsaq nga laer nawr noeq nar, nymq-mr ngar irkanr pan ghof-ir ma. Mqtav ghaqkhaer aer-eu, Le-awq. Ngaq nae kharaer-euq deuq taef-aer ngaeqlawq tmr lawq laer aernaeq-awr bi le-euq mae. Baqlaqm yaqkhaer yaq-awr, Baqlaer-euq pyur yamawf khawf, Miqyaer aqyawf-anr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr dawq ngaeq bighae naeq-eu laer maqngeur nar, yaqkhaer maqbi yaq-a. Smr ghaq tiq ghaq Kawrlav mae. Kawrlav-aq, Irsaqleqlav-euq tsawrhuiq tsawrma 250 ghaq cawq gm-awr, Miqyaer nae tserdov-euq tsaqtsov-euq tsawrhaq-anr puiq-eu mirnae, Miqyaer mirtsaq bi cawq pavlar-awr bibymq anr jir-euq mae. Ngaq nae tsaqtsov taq-euq tsawrhaq-anr taq toeqciv, aqyawfmaf-anr coeqler paq-aer taqmr laer Miqyaer aer-eu mae. Iqnan khoer smr ghaq maqjawr khawf, khoer smr ghaq-anr ghoe-awr maqtsaq-eu jeq bimr-eu ghaq Saqdaq mae. Iqnan tsawrhaqzaq ghawqmyani-anr sheuqbanq-awr, arkhuv-euq iqbax heudeuq bimr luf-a siq. Yanr-awq de. Danqbav jawr-eu aqdui, aqkaqzaq deuq hawr-eu, daefgaq jawr-eu aqdui, aqkaqzaq, Miqyaer ghawqshaq gaqmyaer, Miqyaer guiqlanq baqda, iqnan aqyawf zaq pyeuf lar shawr. Miqyaer zaq pyeuf lar-eu lof-aer, Jaqli pardmq guir-awr, yawqdawq kawr-anr le maeqhu paw lavdzaq tae-awr ir ma. Turlar yawq aqdui aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. Turlar yawq aqdui aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq doe-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrkawr ghoflar yawq. Yeqsur aqdui-anr ghaqnav bi nar mae, aqdui daefzir-anr tafmae yawq. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq doe-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrkawr ghoflar yawq. Yeqsur aqdui-anr ghaqnav bi nar mae, aqdui daefzir-anr tafmae yawq. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, aqyawf paw ghaq khaqlarni, aqdui can ngae, aqyawf sheuqghae lawq. Aqyawf aqdui-anr ghaq biflar mae, Yawsanr Miqyaer paw ghaq khaqlarni, aqdui can ngae, khaqdzer lof-aer zawr ghae nyani. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq doe-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrkawr ghoflar yawq. Yeqsur aqdui-anr ghaqnav bi nar mae, aqdui daefzir-anr Aqmaeq yawkanr pi-awr, gharduq doe-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw ghoflar yawr. Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae, aqdui daefzir-anr taf mae yawr. Aqmaeq yawkanr pi-awr, gharduq doe-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw ghoflar yawr. Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae, aqdui daefzir-anr taf mae yawr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Aqdui tsawrganr ngae, khaqdzer lof-aer zawr